Mayi Helen Buluma, amene nthawi ina yake ndithu anakhalapo bwana wa bungwe lija la National Oil Company of Malawi, NOCMA, akulemba pa tsamba lawo la mchezo kuti ayi, mukadzaona kuti mdziko anthu ochepa akutsogoza mimba zawo m'malo moti apange chitukuko cha dziko, mudzangodziwa kuti dziko limenelo silipita patsogolo. Padakali pano thumba la chimanga Malawi akuligula pa mtengo wa K75,000 per bag, chifukwa chakuti akutitu mafuta akusowa, ndiye ma transport adula ndi chimanganso chadula. Ndiye waona kuti ayi, zinthuzitu zikhoza kukonzedwa, koma pamakhala kagulu kena kake ka anthu amene ndithu kamadziwa kuti choyenera kuchita ndi ichi, koma poti iwo sakupezapo cholowa, amasankha dala kukhala phee osachitapo kanthu, mpaka maka kusiya kuti vuto lija lidzikula pokhapokhapo iwowo apezepo cholowa. Vuto amene amavutika kwambiri amakhala Malawi akumudzi. Nde akutitu zimenezizi iwo a Bulumawo atopa nazo. Nde kwina kuno tsopano ati adzingotchula mayina nkumangonena kuti auje ali nawo mgulumo, auje ali nawo mgulumo. Kumenekotu nde kulankhula kwa mayi Helen Buluma patsamba lawo la mchezo. Nde timva kuti zitha bwanji, koma pano ndi pa Nyasa Voice Box, nde chonde musaiwale kuika maganizo anu in the comment section below kuti kodi zimene akunena mayi Helen Bulumazi inuyo mukuziona bwanji? Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box.